Tyhini into lento aba bantu bathi uThixo uthetha apha kubo. Ningakhe nisincede bethu nakhe niye apha ezibhedlele. Bakhona abantu abangene phayana ngendlela nje ezemimoya emdaka engabonwayo, abangangenanga ngentando kwaThixo. Khe niye phama, khe nifike nje nithi ngegama likaYesu nonke nina ningene njalo, phumani. Banintsi nabantu abangakwazi uthetha. Umntu uzibone seyingaboni, azibone seyingeva apha ezindlebeni. Hayi mani, siyanicela nina senikwazi uba uThixo athethe kuni. Khe niyeka abakudala abantu belapha ezitratweni bethetha bezihambela ngeenyawo zabo. Khe niyeke mani kuthetha nabo mani, khe niye kwaba bayidingayo le nto mpela. Sisicelo madoda. UThixo uthetha kum. Oh, ndiyayisizela loo ndoda leyo, kuyaxokwa ngayo. Wowu, phofu indoda inefufunyane na, uThixo phambili ixoke ngaye. Iprofete kaloku ethi phethe ifufunyana layo, kodwa isakhe ibeke uThixo uba nguThixo oluthethayo. Oh, tatandini, akufana futhi ufike khona, ufike utshabalalise kuloo ndawo utshabalalise kuyo, udikwa kuxoka oku kwabantu. Yayazi ke inyani le ndiyithetha. Ayilayikwa ke inyani, hayi ithi zilayikwe into kuthethwe le nto kanye kanye, ibheke ecaleni le inyani. Sanje